Барыта уруобуна маннык түһэн иһэр эбит. Ити холобура туох Лакшми игин диэн богиня холобура айыһыт игин диэн буолун сөп. Итини холобура бу Ксенофонт Уткин бэйэтэ бу маннык кэпсээбитин көрөн бараммын Тэрискэ төннөн кэлбитим. Усунан тэрһи уруккуттан билэбин буоллаҕа дии. Кини тыыннааҕар алтыспытым, кэпсэппитим. Араһа бүтэһик сылларыгар үчүгэйдик алтыспытым быһыылаах. Бу айыыһыт холбуйатын оҥороорубун. Көрдөрүөм да көрдөрүө диэбит этэ. Бу маннык айыыһыт холбуйата диэн. Маннык арыллар. Кинигэтэ бу сылдьар, көстөр да. Уонна бу маннык коробочкалардаах. Бу маны сүбэлэһэн оҥороору ойуутун, дьарҕаатын, игин барытын сөпкө оҥороорубун ол тэриһи кытары сүбэлэһэ тиийэн бараммын элбэхтэ алтыспыт алтыстаҕым дии. Ол сылдьан кини 2012 сыллаахха миэхэ маннык Айыы суола диэн кинигэтин бэлэхтиир. Бэйэтэ подписьтаабыт Вероникаҕа диэн. Бу кинигэҕэ барыта чубатык сурулла сылдьар. Кини манна тоҕус айыы баар диэн бу айыы суолугар уруйар, онтон картабытыгар эмиэ ити фэншуй картатыгар тоҕус квадратиктаах дии. Ону дьиктиргии санаабытым. Тоҕо тоҕус эйгэ баарый, тоҕо тоҕус айыы баарый диэн. Ону эһиги бу холобура биһи төрүттэрбит туох буолахтара диэн айыы бу үрүҥ айыы оннук маннык айыылар игин бу дьиҥнээх бытыктаах былыт үрдүгэр олорор дьоннор буолбатах буолахтара дии. Бу биһиги өбүгэлэрбит бэйэлэрин билиилэрин, бэйэлэрэ билбиттэрин, көрбүттэрин образтаан биһиэхэ били тиийимтиэ буоллун диэн кэпсээбит туохтара. Аны бу маны ааҕан баран бу наһаа үчүгэй системаламмыт программа эбит дии санаабытым. Киһи бэйэтин салайынарыгар, киһи бэйэтин бэйэтин кытары үлэлэһэригэр наһаа үчүгэй система. Ону бу карта мечты диэн ыра санааларым бу наһаа боростуой, үчүгэй баайы туох эбит тренинг диэххэ сөп да психологическай. Эн холобура оччо маннык боростуойдук ылан көрдөххө били Чэ, лазанья диэн ас баар дии, ол оннук ас баарын билбэккэ сылдьаҥҥын эн ону сиэхпин баҕараҕын диэбэт былаан холобура. Сөп? Эн билэн кэлэҕин, билии аан бастаан билэҕин, ол лазанья диэн аһылыгы бүлүүдэни оҥороллор эбит, дьиэҕэ даже оҥоруохха сөп эбит, ону оҥорон көрбүт киһи дии саныыгын. Сөп? Ол оннук дьэ онтуойун баҕа санаа буолар, ыра санаа. Хаһан эрэ оҥорон көрбүт киһи, дуу ол рестораҥҥа тиийэн боруобалаан көрбүт дуу киһи дии саныыгын. Онтон эн бу ол ыра санааҕын олоххо киллэрэргэр эн сыал оҥостуохтааххын. Һэ, ол сыал диэн былаана хаһан эрэ мин баны хаһан эрэ диэн буолбакка чопчу бу кэмҥэ тиийэммин холобура Саҥа дьыл бырааһынньыктарыгар мин лазаньяны астыыр эбиппин диин холобура. Дьонум мындыкайын сыал буолан хаалар. Ити ынырык боростуойдук баһаардым һэ. Аны бу картаны тэрискэ бэйэтигэр бу маннык оҥорон эрэбин диэн кэпсээбитим һэ. Онно кэпсээппэр примитивнай диэбитэ. Онтон хайдах гыныахпытый? Современнай олоххо, билиҥҥи олоххо кырдьык киһи хайыыр. Дьэ, Татьяна Ильинична эппитин курдук, эрдитэ оһох лодкаҕа уста сылдьыахтааҕар, итинник боростуой соҕустук өйдөөммүт, олохпутун сааһылаан киирэн барарбыт ордук буоллаҕа дии. Мин билигин эһигиттэн ыйытыахпын баҕарабын, ыра санаа диэн эһиэхэ тугуй? Ким хайдах өйдөбүллээҕий ыра санаа диэн? Саҥаран этэбит дуу или суруйабыт дуу? Саҥараҕын Саҥараҕыт, бэйэҕит. Аха. саҥаран, кэпсэтэн, сэһэргэһии киэнэ буолар. Сөп микрофоҥҥутун холбоон бараҥҥыт саҥарын кытаатыҥ. Аха, мин чэ Луиза Петровна диэммин, английский тыла учууталабын. Онна туох мин буоллаҕына баҕа санаа диэн ыра санаа сахалыы ыра санаа дииллэр быһыылаах да. Эһох ыра санаа диэн ыраах санаа диэн быһыылаах. Ото баҕа санаа диэн чугас хайдах ник диэн баар этэ дии. Ким билэр баар арычча сыыһа эттим ду баар төттөрүтэ булу баар аны баана туох эрэ маннык киһи это сыалын курдук чибэтте сыал туруорунар ол онтукатын ситиһэрэ ситиспэттэ бэйэтиттэн тутулуктаах уонна ол туох эрэ маннык ырааҕы хайдах эрэ тугу эрэ баҕарар онтукатын ситиһэ сатыыр. Аха. Аты уонна баҕа санаа туох эрэ маннык үөһэ маннык туох воздушный туох курдук фантазия из мира из мира фантазии диэбит билин например баҕа санаалаах аай олоробун онтукам ситиһэ иликпин ол иһин баҕа хадара сложный соҕус дии саныыбын ситиһэргэ. Туора маннык недостижимай буолуон сөп иҥин диэбит курдук. Онтон оҕолор бааллар дуо? Оҕолор баҕа санаа диэни хайдах ылынаҕытый? Оҕолортон истэхпин баарабын, наһаа интэриэһинэй аһа. Никита Федоров диэн баар. Никита Федоров диэн оҕо баһылаах. Мечта диэн. Мечта, баҕа санаа диэн тугуй? Оҕолор хайдах өйдүүгүтүй? Эдэр көлүөнэ Орто көлүөнэ саҥа санаатын иһиттибит. Аха. Үтүө киһи. Үтүө киһини. Ньургиана Захарова диэммин. Эдэр көлүөнэ. Аха. Баҕа санаа диэни мин мин баҕа санаа бөҕөлөөхпүн сөп. Онно киһиэхэ суоҕу бэйэтигэр били баар гынаары, онно били сыал туруоран идэтийэрэ дии саныыбын. Ол ону толороору. Холобура, Киниэхэ эрэ массыына баҕарыллар, хамсаан массыына баҕарабын диэн уонна чопчу ол онтуката синаан хаалбыт Ону бу сылга баар гыныахтаахпын диэн били бэйэтин сааһыланан ылынарын мин баҕа санаа дии саныыбын. Онтон ыра санаа диэн олох ырааҕы холобура ханна эрэ Америкаҕа үлэлии барыахпын баҕарабын. Мантыком пока суох холобура ол онтуком миэнэ ыра санаа диэн саныыбын. Онтон баҕа санаа диэн арыый бэтэрээ диэн дьыаланы толоруллуон сөп, онно сыл туруллахпына. Айва. Наһаа үчүгэй аһа. Ким этэрдээх баарый? Отон мин Вера Никитична Старкова диэммин. Ити эдэр киһи бэккэ эттэ дии саныыбын. Ыра санаа диэн ити бэйэҕит мааҕын эппиккэ курдук хайдах ыраах сылдьар курдук дии. Баҕа санаа булан ол ыра санаабын мин сыалга-сорукка кубулутаммын баҕа санаа оҥостон ону олоххо киллэрэргэ та санаммыт санаам диэхпин баҕарабын. Онута сааһыттан тутулуга суох кимиэхэ баҕарар ыра, баҕа санаа баар буоллаҕа дии. Киһи олорорун тухары үөрэнэр, олорорун тухары кэрэҕэ баҕарар, тардыһар буолла. Оннук өйдүүбүн. Сөп. Өссө бириэмэ баар. Өссө ким ким этиэн баҕарарый? Здравствуйте, я Тайна Эдира. Ага. Я думаю, что мечта – это цель в жизни, которую нужно выполнить. На Моей всю мечтой жизнь. было накопить денег на поездку в Корею, и я накопила и поехала туда. Теперь я пытаюсь выполнить другие свои мечты. Ага. Сөп. Очень хорошо. Наһаа үчүгэй эбит. Еще кимиэхэ баарый? Мечта, баҕа санаа, ыра санаа диэн. Миэхэ буоллаҕына Эбээм наһаа позитивнай киһи этэ Кини наар этэр этэ киһи сырдыгы ыраланан олоруохтаах диэн. Онон буоллаҕына ыра санаа диэн туох эрэ бу наһаа сырдык, наһаа үчүгэй били туох диэн саныыбын. Инникигэ аһаа эрэ маннык инникигэ эрэллээх буолан олоруу диэбит курдук һэ төһө даҕаны ыарахан буолбутун иһин холобура өбүгэлэрбит төһөлөөх араас уларыйыылары ааспыттара буолуой да эрииллэр кыргыс үйэтэ ырааханай буоллаҕа Ол ханаан көрүн бу электричество да суох, буор муосталаах, муус түннүктээх, кырыа көмүөл оһохтоох балаҕаҥҥа олорон наар үчүгэй ханаан олороллоро сөп ыраланан. Ону ити үгэс былыр-былыргаттан наһаа үчүгэйдик биһиэхэ хаалан хаалбыт уонна тиийэн кэлбит диэммин көрөбүн. Холобура мин эбээбинэн ылан көрөр эбит туох да буоллун олох бэриммэт. Наар үчүгэйи ыралан диир. Онно наһаа үчүгэй ыралыыр этэ. Мин оҕолорум улаатыахтара, наһаа үчүгэйдик буолуохтара дии-дии. Аны санаан кэлэн баран холобура киһи үчүгэйи санаан, сырдыгы санаан олордоҕуна, холобура бу холобура карта мечты оҥостон баран өр санаа тугун оҥостон баран ону көрө-көрө астына-астына били мин бүгүн манны ээ бу манны ситиһиэм диэн үөрэ-көтө оҥордоҕуна холобура ол ыра санааҥ туолар буоллаҕа дии ыраас санаа диэн тахсар дии саныыбын. Онтон билигин холобура мин көрдөхпүнэ наһаа элбэх киһи бу пандемия даҕаны хайаабыта буолуо прокрастинация диэн да биһи хахылыы этэр буоллахпына сүрэҕэлдьээһин наһаа элбэх буолла. Бу тоҕо сүрэҕэлдьиллэр тоҕо сүрэҕэлдьиибитий да бэйэм хороҕор даҕаны сүрэҕэлдьээн ылабын олох ууланан бара сатыах санаам кэлэр хороҕор. Онтон ол сатаммын эмискэ ээ мин арба инник ыра санаалаах этим дии бу маннык карта мечты оҥостубутум дьэ онтуйбун толоруохтаах этим диэн мин хайдах эрэ хараҕым сырдаан кэлэр үһү. Ой маны оҥорбут киһи диэн туран кэлэҕин диэбит курдук. Ол иһин бу билиҥҥи кэмҥэ киһи бэйэтэ бэйэтин мотивацияланарыгар холобура оҕо холобура үөрэниэн сүрэҕэлдьиир эбэтэр тугу да гыныан баҕарбат игин буоллаҕына бу наһаа үчүгэй ньыма дии саныыбын. Холобура эдэр ийэлэр даҕаны бэйэбинэн билэн холобура өр декреккэ олордохпуна эмиэ инник кыайан хаалаҕын уостан хаалаҕын иһин ити стресска, депрессияҕа иҥин киирдэххинэ бу именно киһи баҕа санаата, ыра санаата онтун эйиигин хостон таһааран сөп. Ити психологическай өттүнэн ылан көрдөххүнэ. Чэ, онно кыра-кыралаан кэпсиэм. Чэ, хайдах гынан биһи бу дьэ каартабытын оҥостубутуй диэн. Эһиги сурунар илиистээх, тэтэрээттээх олорор буолуохтааххыт. Бу каартаны бу дьоҥҥо чэпчэки буоллун диэн маннык оҥорбутум һэ. А так эһиги ватмаҥҥа ыраас илиискэ оҥоруоххутун сөп. Маннык 9 клетка оҥордум. Уонна дьэ мантан алларааттан барыахпыт. Бу аллара билигин тохсунньу ый. Билии тохсунньу ый бу Айыы үөрэҕин кинигэтигэр Тэрис этэринэн билии кэмэ диэн иһэ. Бу билии билгэ уонна Таҥха хаан айыылара кинилэр киһиэхэ көрөр хараҕынан, кулгааҕынан уонна сэнэн сирэй органнарынан киирэллэр. Кырдьык оннук сибиһи холобура билиибит, билиибитин көрөн уонна истэн ылар буолахпыт дьэ. Аны бу манна тугу суруйуохпун сөбүй эбэтэр тугу сыһыарыахпын сөбүй диир буоллаххына, эн холобура английскай үөрэтиэххин баҕараҕын, манна холобура суруйаҕын, бэйэҕин сайыннарыаххын баҕараҕын, ханнык эрэ курска сылдьыаххын баҕараҕын, манна сыһыараҕын. Сөп? Ити биһиги баҕа санаабыт буолар. Тоҕо киһи бу баҕа санаата биир эрэ буолбатах. Мин хомойуох иһин элбэх эдэр ыччат киһи баҕа санаата мечта буоллар ээ элбэх баай киһи этээччи дьиэ-уот массыына оттон онно ситүү бараҕын диэтэххэ Хотун быһылаахын диэбит курдук. Аны дьиҥинэн оннук буолбатах. Киһи баҕа санаата эйгэлэринэн арахсар. Бу тоҕус эйгэҥ барыта толору буоллаҕына, эн кырдьык дьоллоох киһи буолар эбиккин. Холобура, манна доруобуйа баар, манна таптал баар, манна эйгэ баар, манна айар үлэ баар. Холобура, эн наһаа үчүгэй идэлээх, наһаа үчүгэй үлэлээх буолан баран, тапталын суох буоллаҕына, дьол суох буолар былаан дии холобура. Эбэтэр үлэлээххин, дьиэлээххин, уоттааххын, ол гынан баран доруобуйаҥ суох буоллаҕына эмиэ били бэйэҕин толору дьоллоох киһинэн ааттаммат буоллаҕын дии. Ол иһин буоллаҕына, бу киһи олоҕо толору, тоҕус эйгэтэ толору буолуохтаах эбит. Дьэ онон билии-көрүү. Бу картаны сылга оҥостор ордук эбит, биир сылга. Били төһө туоларый дуу, туолбатый дуу диэн көрөргө ордук. Ол иһин буоллаҕына биир сылга оҥостуохха сөп. Манна билии диэтим. Дьэ бу сылга мин холобура английский тылы үөрэтэбин диэн. Холобура, эһиэнэ араас-араас буолан, маннык кинигэни ааҕыахпын баарабын игин диэн буолан сөп. Онтон бу манна дьэ улуу сорун. Улуу сорун кэлэр кини карьера. Ол аата идэ. Бу оскуола оҕолоругар профориентация диэн буолар. Дьэ ханнык идэни баһылыахпын баҕарабыный диэн холобура мин тугу үлэлиэхпин баҕарабыный диэн. Бу манна турар онтон номнуо үлэһит киһиэхэ мин үлэбэр ханнык таһымы ханнык кэрдииһи ылыахпын баҕарабыный. Холобура бу педагогтарга биһиэхэ аттестация барыахтаахпын, категория ылыахтаахпын инньэ Сөп. Ити карьернай лестницаны тахсыылларын сөп. Баҕа санаам. Онтон аллараа өттүгэр кэлэр манна аан дьааһын диэн, аан дьааһын биһиэхэ бу улуус суолун биһиэхэ тыҥанан киирэр. Өскөтүн биһиги үлэлии сылдьар үлэбитин сөбүлээбэт эбэтэр идэбитин сыыһа талбыт диэн буоллахпытына, тыҥабыт ыалдьан бронхиттан сөп игин диэбит курдук. Ити холобура дьыала буоллаҕа дии хаайыылаахтар тоҕо тыҥалара тыҥан ыалдьаллар диэт тыҥаналлара олох буоллааччы. Онто кэлин ити үлэлиир буолбуттарын кэннэ айыаччаах диэн диэн холобура итинник холобурдуохха сөп. Инньэ психосоматика диэн эмиэ бэйэтэ улахан баайа наука баар. Ити науканы кытта бу холобура манна хорууллар. Тэрис барытын чубаат хоруйар. Сөп. Аны бу манна аан дьааһын кини путешествие диэн путешествие диэн айан биһиэхэ. Бу ордук атырдьах ыйыгар бассар. Хайаан даҕаны киһи бу орто дойдуга кэлэн баран айанныахтаах, орто дойдуну билиэхтээх буоллаҕа дии. Сөп, оннук эбит. Холобура бу бу Матта иһэригэр Кулун Атах диэн уон төрдүс үйэҕэ олорбут сахалар стоянкалара баар. Археологтар булбуттар. Онно наһаа дьиктитэ диэн нефритовай игин били бусинкалар бааллар эбит. Аһаҕа иһэригэр хантан кэлиэҕэй холобура нефритовай бусинка уон төрдүс үйэҕэ ол аата кинилэр Кытайга диэн киирэ тахса сылдьыбыт буолуохтарын үһү диэн хабаҕалааһын баар. Аны холобура интэриэһинэй дити оннооҕор кинилэр биир сиргэ бүгэн олорботохтор эбит. Сири дойдуну билэн, кругозордара улаатан, хайаан биһи олохтор баар буолуохтаах эбит ити. Аны манна үөһэ тахсабыт. Бу буоллаҕына айар үлэ. Айар үлэ биһиэхэ бу аан дьааһыҥҥа сүрэҕи кытары тэтимнээх сүрэх одиночество Россияҕа наһаа элбэх киһи сүрэҕинэн ыалдьар дии. Арааһа бу ити сэбиэскэй кэминээҕи туох били бобуулар хаайылар иҥин дьайбыттара буолуо дии саныыбын. Онтон манна бу сосуды айар үлэ Одун хаан. Кини Одун хаан буоллаҕына туох киһи хайаан даҕаны бэйэтэ сөбүлүүр дьарыктаах. Бу киһи айар үлэнэн дьарыктаныахтаах. Холобура мин бу маннык Дьарыктанарым бу мин хоббим буоллаҕа дии, холобура, үлэбиттэн арый атын буолбутун иһин иллэҥ кэммэр кинигэ ааҕабын, отонун толкуйдуубун, онон оҥоробун, бу хоббим айар үлэ диэн. Ким эрэ хоһоон суруйар буолуон сөп, ким эрэ илиитинэн баайар буолуон сөп, ким эрэ торт оҥорор буолуон сөп. Ити билигин наһаа сайынна. Билигин креативная экономика диэҥҥэ киирэн турабыт. Ровно киһи бэйэтин айар үлэтинэн хаччы оҥостор кыахтаах кэмэ буолла. Сөп, ол иһин бу манна хайаан даҕаны киһи бэйэтэ туох эрэ дьарыктаах буолан эрэ хатаныылаах. Холобура, бэйэм олохтон уонна бу сосудтары кытары сибээстээх. Россияҕа холобура билигин наһаа элбэх киһини үөрэнэн сылдьар. Бу арааһа биһи аҥардас үлэнэн эрэ үлүһүйэн олорорбутугар эмиэ ситимнээх буолуон Вот. Онон бу маннык холобура бэйэҥ доруобуйаҕар сосудтарыҥ мөлтөх, туох эрэ сигнал кэлэр эбит буоллаҕына, төбө иҥ ыалдьар буоллаҕына, уонна мин тугунан эрэ дьарыктаныахтаах эбиппин диэн манна сыал-сорук туруорунан маастар-кылаастарга сылдьан, тугу эрэ дьэ булан ылыахпытын наада эбит, ким эрэ иистэниэн сөп. Онтон бу ортотугар дьэ саамай главнай квадраппыт буолан ити иэйэхсит. Иэйэхсит биһиэхэ ханнык ыам ыйа дии. Ыам ыйыгар киһи доруобуйатын көрүнэр ыйа буолар эбит. Доруобуйа бу кини киһиэхэ оһоҕоһугар олохсуйар иэйэхсит. Эн оһоҕоһун үчүгэй буоллаҕына, доруобуйаҥ бара туох баар иммунитеппыт барыта оһоҕоско баар дииллэр дии. Онтуойбут бу сылдьар эбит. Ону кини ортотугар турар, эн өскөтүн бу доруобуйаҥ уох буоллаҕына, барытын кытары ситимнээх кин. Ох була тохтоһуох буолан сөп диэбит курдук. Онон буоллаҕына манна дьэ мин доруобуйабар тугуннахтаахпыный Наһаа улахан баҕа санаалар мин ырыахпын баҕарабын диэн баар буолар. Эдэр ыччаттарга холобура да бу уолаттар үчүгэй көрүҥнээх таһаалаах, быһыылаах таһаалаах буолуохтарын баҕараллар. Кыргыттар үчүгэй эмиэ киһиэхэ көстөр фигуралаах им буолуохтарын баҕараллар. Ити саамай сөп эбит. Саамай сөп. Холобура, ким эрэ фитнестэн баҕарар, ким эрэ йогалыан баҕарар да, бу манна ылан сытыаран кэбиһиэхпитин сөп. Онтон салгыы барабыт бу туох Хотой Айыы. Кини алтынньыга буолар. Дьэ, бу алтынньыга биһи дьону кытары дьэ тэрээһиннэрбит иһин барыта обычно алтынньыттан хааланааччылар дьи. Дьэ, көрсөн билсэн үлэбитигэр тахсан бары үөрэн-көтөн дьэ бу алтынньыга дьэ хайда эрэ бары арыллан үлэлиэх амсыах Ханнык санаабыт инникин. ханнык клетканы ити? Бу көстөр А, көстөр, Хотой аха. Аһаа, хотой айыы бу эйгэ, социальнай эйгэ. Аны манна биһиги хайыахпытын наада, быһаарыныахпытын наада. Үчүгэй баайы пирамида диэн баар. Онно холобура, оҕолон бырыһан киһи синие сорочки диэн сөп. Ол аата кинилэр үлэлииллэр, үлэ, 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 дьиэ, маҕаһыын, үлэ, дьиэ, маҕаһыын. Холобура, ол оннук сылдьар аналлаах дьоннор бааллар. Сөп, онно мин маннык сылдьарбын сөбүлүүбүн, миэхэ маннык ордук диэн эмиэ этиэххин сөп. Сөп, онтон буоллаҕына 18% киһи белые сорочки. Дьэ бу белые сорочки диэн дьоннорбут туохтар, руководители. Хаһан баҕар ханна баҕарар инник баар эбитсэ, бу халайар кыахтаах дьоннор, дьону кытары үлэлиир кыахтаах дьоннор. Ити биһиги баһылыктарбыт били туох президеннарбыт, директордарбыт бары манна киирсиэхтэрин сөп салайар дьоннор. Онно дьон дьэ бэйэлэрэ просто бэйэлэрин стихияларыгар сылдьар дьоннор баар буолааччылар олох салайар үлэ диэн. Онтон хаалбыт 2% хаамай үрдүгэр бу аппаҕайах 2% киһи бу балар дьэ топ диэн буолаллар. Бу киһи олоҕун уларытар, киһи аймах олоҕун уларытар ураты маннык миссиялаах дьоннор. Ну, баҕар билигин Хомотуом эбэтэр баҕар эрэл үөскэтиэм диэбиппит дылы киһи эрэ барыта миссиялаах буолан кэлбэт эбит. Ити икки эрэ бырыһыан киһи туох эрэ аналлаах, туох эрэ миссиялаах буолан кэлэллэр эбит. Мин холобура оннук киһибин дии саныыр буоллаххына, эн дьэ холобура бу дьэ тугу эрэ оҥорон, тугу эрэ оҥорон таһааран, улахан бизнеһи тэрийэн дуу, эбэтэр холобура дьэ бу улахан уларыйыылары киллэрбэхтээх киһи буоллаххына, манна эмиэ киллэриэхпит сөп. Онтон өскөтүнэн бу чаһылайааччы буолуохпун баҕарабын диэтэххинэ, социальный статус диэн баар дии, онно холобура блогер буолан баҕалаахтар манна сыһыарыахтарын да холобура билигин социальнай эти ситимнэр үөдүйбүттэрин кэннэ бу наһаа үчүгэй көстөр буолла. Оннук буолуон сөп. Онтон дьэ үөһээ таҕыстахпына бу дьөһөгөй. Дьэ материальнай дьөһөгөй диэн биһиэхэ быарбытыгар олохсуйар баай-дуол диэн. Биһи кэлиҥҥи кэмҥэ бу билигин оннооҕор билигин даҕаны оҕолортон ыйыттахпына наһаа хайыыллар ээ хаччы диэн куһаҕан ээ дьиҥинэн игин дииллэр. Аны дьиҥэр туох куһаҕаннаах буолуой дии бу хаччы диэн баай-дуол диэн инструмент биһиги олох олорорбутугар сайдарбытыгар оҕолорбутун иитэрбитигэр инструмент буоллаҕа дьэ. Дьэ биһиги баҕарар квартирабыт, дьиэбит-уоппут, массыынабыт, төлөпүөммүт, көмүспүт, шубабыт барыта манна киириэн сөп. Кини баҕа санаабыт биир кыракый эрэ тугун ыларын. Кини билиҥҥи холобура билиҥҥи кыра оҕолор ити оскуола оҕолоро игин баҕа санаа буолла даҕаны хайаан даҕаны айфон индия курдук аныыллар. Оннук диэн буолбатах. Дии дьэ айфоммутун тохпутун барытын манна сыһыарабыт. Бу буоллаа биһи быарбытыгар олохсуйар. Кулун тутарга Былыр холобура киһи баайын сүөһүнэн, сылгынан били хайыыллар буоллаҕа дии, мээрэйдииллэр эбит буоллаҕына, били кулун тутартан саҕалаан били кулунчуктар төрүүллэр, ынах сүөһү элбиир, ол иһин бу ый табыгастаах дииллэр эбит. Бу баай дуол хаҥатарга. Онтон Үрүҥ айыы уонна хаамай үөһээ сылдьар. Үрүҥ айыы диэн биһиэхэ ситиһии уонна табыллыы, успех диэн нууччалыыта. Бу буоллаҕына биһиэхэ дьэ туохпутунан киирэр мэйии, уйулҕа, уйулҕабытынан, мэйиибитигэр, ону холобура бу ситиһии, табыллыы, холобура диэни билбэтэх киһи арыгыга, наркотикка, ити араас психологическай ыарыыларга игин ылларан сөп эбит. Онон киһи хайаан даҕаны ситиһии диэн билиэхтээх, табыллыы диэни билиэхтээх, үөрүү диэни билиэхтээх. Ону холобура эн бэйэн бу өйдөбүлү хайдах ылынаҕыный? Успехтан эйиэхэ тугуй? Да, признание, холобура, оннук ылыахпын баҕарабын, холобура, боростуойдук ылан эттэххэ, хас эрэ лайк баҕарабын диэн курдук оҕолорго. Онтон биһиэхэ ити признание ити холобура Саха Республикатын отличнига буолуохпун баҕарабын диэн курдук да онно киһим буолан сөп. Дьэ уонна хаамай кылаабынайа бу биһиэхэ Тэрискэ хаамай бастакы бастакы халлааҥҥа олорор айыы диэн кини айыыһыты ааттыыр. Айыыһыт буоллаҕына таптал. Бу таптал баар буолан киһи төрүүр-ууһуур, эр киһи дьахтары кытары холбоһор, онно биһи оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр бу оҕолор истэр буоллаххытына маны дьэ аһаамай олох тоһоҕолоон тириэрдиэхпин баҕарабын. Киһи аймах хаамай сүрүн сыала-соруга диэн бу кини дьиэ кэргэнэ, оҕото, уруута дьиҥинэн Онтон саҕаланар. Бу холобура айыыһыт оҕо кутун аҕалар диэн дии. Аны билигин наһаа элбэх дьэ хамсааһын бөҕөтө тахсан эрэр туох диэн толерантнай буолуохтаахпыт диэн дии. Холобура эр киһи эр киһини кытта холбоһоро, Дьахтар дьахтарыттар холбоһоро диэн ити арҕаа соҕуруу дойдуга наһаа үөдүйдэ. Аны биһи холобура өбүгэлэрбит сөбүлээбэттэр эбит. Тоҕо диэтэргэ холобура тылым это просто элементарно диэбит курдук эр киһи эр киһини кытта тылга оҕону оҥорботтор буолааччы. Ону биһи сылбы-сорукпут диэн бу таптаһан, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, кэргэннии буолан олорорбут эмиэ айыыһыт. Бу эмиэ баҕа санаа буолар эбит. Наһаа улахан баҕа санаа. Холобура, эдэр дьоҥҥо мин ыал буолуохпун баҕарабын диэн. Ыал буолуоххун баҕарар буоллаххына эн хайдах кэргэннээх буолуоххун баҕараҕын? Олох эрдэттэн, оскуола эрдэттэн киһи мечтайдыыччы сөп эбит. Хайдах кыыһы кэргэн ылыаххын баҕараҕыный уолга холобура наһаа чөкөтүнканы ылан сыһарын кэйиэххин сөп да эбэтэр бу номнуо ыал буолан олорор дьоҥҥо биһи хайдах сыһыаннаах буолуохпутун баҕараҕыный наһаа үчүгэй журналларга эллэх баай семья улахан баай семья дьиэ кэргэн ийэм били хаачыстыбалара баар буолаллар дьи сиэттиһэн баран иһэр дьонноор игин диэбит курдук. Тоҕо баҕаһына буолуоҕуй? Баҕаһына буоллаҕа дьи. Эбэтэр оҕо диэт эмиэ улахан баҕаһына. Итиннэ тоҕолоон этиэхпин баҕарабын бу оҕолорго туох эр ойох буолуо диэн баар. Уонна кэргэннии буолуо диэн баар. Манна олох хайаан даҕаны бу икки киһи холбоһор буоллаҕына уруу тэрийиэхтэрин наада эбит. Биһи сиэрбит-туоммут. Тоҕо диэтэргэ киһи маннык диэн этэллэр дьэ дьэ ыаллыы ыалбыт уола ойох ылбыт үһү дии дииллэр эбит. Эбэтэр буоллаҕына уо дьэ биһи ыалбыт холобура Катялаах кыыстара кэргэн тахсан эрэр үһү диэн үөрэн-көтөн кэпсииллэр. Туох уратылааҕый диир буоллахха, били-били кэлиҥҥи кэмҥэ көннөрү бииргэ олоруу диэн наһаа элбээтэ. Сөп. Ити наһаа охсор эбит. Сөп. Онтон холобура дьиэ кэргэн уруу тэрийэн, дьиэ кэргэн кэргэннии буолан олордоххуна, икки өттүттэн холобура уруурҕаһан, дьэ бу били кынаттаах курдук икки өттүттэн өйөбүллээх курдук маннык Онон ити Айыыһыт өттүгэр тапталы эмиэ баһаастаах да дьоннор хайаан да эмиэ толоруохтарын наада дьоҥҥо дьол толору дьоллоох дьон буолуохпут диэн. Антиох уһураммыккыт буолуо дии санаатым, тоҕус эйгэни барытын көрдүгүт. Ким туох ыйытыылааҕый? Мин ти алларааҥҥыт икки тугу истибэккэ хаалбыппын дии. Ханнык? Ити аллара аха аха ити онно рядом мин мантан саҕалаан истибитим. Үһүстэн истибитим. Бу Билгэ хаан диэн Билгэ хаан диэн бу саморазвитие. Холобура, мин английскай тылы үөрэтиэхпин баҕарабын, ханнык эрэ кинигэ ааҕыахпын баҕарабын иһин диэн. Бу тохсунньуттан саҕаланар. Бу улуус суорун идэ. Ата туох орган ханнык органый? Бу буоллаҕына сирэй органнара харах, тулгаах, холобура, хараҕа мигин мөлтөх буоллаҕына, ол аата эйиэхэ уже сигнал тугу эрэ сөбүлээбэккин, да? үөрэниэххин баҕараҕын, тугу эрэ истиэххин баҕарбат эбиккин, тугу эрэ саҥаны истиэххин баҕарар эбиккин диэн. Ата кырдьаҕас сааһыра барбыт дьоннор үксүлэрэ харахтара эҥиннэрэ мөттүүр буоллаа дии. Онтон буо таһаа үөрэммэттэр кинилэр уже. Ол иһин век живи, век учись дии. Э, очо олор үөрэниэхтэрин баҕарбаттарын иһин ити харахтара мөттүүр диэбит курдук да? Оннук эмиэ буолуон сөп. Эбит. Сөп, онтон идэ диэн буоллаҕына тыҥа. Мин билим манна демонстрация көрдөрүөм ити тугу көрдүүллэр. Хайдах Аны билин көрдөрүм, аны уһулан ылаарын дии. Уонна өссө ким туох ыйытыылааҕый? Ким эрэ этиилээҕи булуо баҕар. Мин мин бүтэрэн биһэбин да бити туохпун. Идэ диэҥҥэ ханнык орган уонна туох туох хайыырый? Идэҕэ буоллаҕына тыҥа. Идэ аһа тыҥа онтон аа, ханнык ыйый уонна туох тугун туох тугай туох Көстөр да? Аа, да да Сити көстөр да? Дэрэ, туох курдук. Аһаа, ханнык ый диир эбит буоллаххына, бу сентябрьтан хаҕаланар. Улуус суорун ыйа, балаҕан ыйа буолар. Идэ. Тоҕо бары үлэбитигэр иҥин тахсабыт, дьэ бу идэҕэ туһаайыллар кэммит. Онтон кэнники ыйдарбыт номнуо били туохха тиийэр буолахпыт дии. Тойон игин ол туһунан токуйдаабыт буолахпыт дии. Бу уһуллугут даа бу холобура көстөн турар туохтарбыт Айыыһыт, любовь, үрүҥ айыы, успех, дьөһөгөй айыы, богатство, хотой айыы, социальный статус диэбиппит, иэйэхсит, здоровье, Одун хаан творчество, аан дьааһын путешествие, улуу суорун карьера, уонна таҥха, билгэ хаан диэн это саморазвитие. Нуччалыы этэр этэр эбит буоллахха. Устан сөп. Онотон бэйэбэр лично бу маннык холобура бу картаҕа наадыйар буоллаххытына лично тахсыаххытын сөп эрийэн нүөмэрбин сурунаҕыт да ватсабынан Эрэ? 8 9 14 2 704 205. Толору ааккын этэр Вероника Александрова Вероника диэн. Вероника Александрова. Вероника мин эйиэхэ этэбин да. Аһаа, ити. Мин балаҕана тимааҕын эмиэ санаабын дии ыра санаа баҕа санаа диэҥҥэ. Бэйэм балаҕан айыы ыллыга диэн бу тэрис үөрэҕинэн диэбит курдук уонна кут-сүр философиятынан оҕону иитиигэ сэттис кылаас гендернэй наар кыргыттар үөрэнэр кылаастарыгар куруһуок курдук ыытабын сөп то куруһуок. Аһа. Ол онно бу хата оҕолорбор наһаа үчүгэй эйигиттэн нууччалыы эттэххэ идея буллум диэн үөрэ олоробун. Хайдах бу оҕолоро мин аҥардастыы бу тэрис киэнин ыйар гииринэн кэпсээтэхпинэ хайдары наһаа ыраахтар кинилэр сөп. Оттон дьэ бу кинилэргэ чугаһатан тэһин 2 сыл тухары өйдөттөҕүм дии ханнык ыйга ханнык айыы чугаһаан киһиэхэҕэ тугунан көмөлөһөр эйигин диэн ҥэһэп. Ол онно бу эһиги толкуйгут аныгылыы бу баҕа санааны хайдах толорорго ханнык айыы киһиэхэ көмөлөһөрүнэн итинник ыйынан оҥоруу наһаа үчүгэй эбит. Махтал. Эһиэхэ эмиэ махтал. Оҕолорго тиийимтиэ буоллун диэн бу оҕолорго уонна төрөппүттэргэ диэн анаан Эппиккэ ылын биһи бэҕэһээ аҕай кийииппинээн бу туһунан кэпсэппиппит сөп. Кинилэр ана бэйэлэр саҥа дьыл аайы оҥостоллор. Ону инник мастер-класс бөҕөтө баар үһү диигин диэн кэпсэппитэ оруобуна бүгүн ити көрө түһэммин. Ити бэйэм диэбитим кини үлэлии айанныы сылдьар эбит, ол иһин киирбэтэ. Мантан киирэн сырдатыам. Мин олох даҕаны бэйэм үөрэтэ үлэлии сылдьар үлэбин хаманна чугаһаппакка олох ырааҕынан ол нууччалар эрэ омуктар эрэ киэннэрэ диэбит курдук сылдьыбыт эбиппин. Антон кээн дьикти Так, Вероника, Вероника, аһаа, мин буоллаҕына ити кэпсээтэ дии Вероника. Ону ыра санаа, баҕа санаа картата аҕыйах устуука баар куоракка һэ. Ким интэриэһиргиир сыаната төһө этэй Вероника? Биир мөһөөх. Аа, биир мөһөөх солкуобай миэхэ сакаастыаххытын сөп. Оччоҕуна буоллаҕына итинник уруһуйдуу олорбоккоҕут бэйэҕит уже сыһыаран, картаҕа сыһыаран киирэн бараҕыт сөп. Онон сакаастаһааччылар Миигин булаарын мин дом печати баарбын. Миэхэ аҕыйах устууканы хаалларбыта баар Вероника, мин ону атыылаан харчытын эйиэхэ ыытыахпын сөп. Ээ, сөп. Онно туох киирэрий? Ото бу карта. Э, бу плакат курдук дьэ. Плакат курдук. Аха, бу маны ылан баран бу эһиэхэ көстөн турар дьэ уһуллугут да туох бу маны ылан баран көстөр сиргэ ууран кэбиһиэххин. Бэйэн хоһун иһигэр, ыскаабын ааныгар игин ыйаан кэбиһиэххин сөп. Онно холобура көрөн өйдөөн кэлиэххин сөп. Аа, арба маннык дьыалалаах этим дии. Били киһи сэтинньэ киирэн баран били умнан кэбиһэҕин дьэ. Көрүнэн сылдьар буолаалаҕын ол онно Этэбин да. Мин урут фэншуйунан оҥорор этим. Буоллаҕына сахалыы үчүгэй баҕайы эбит. Ти успех ханнык ый диэтигит миэхэ Успех буоллаҕына бэс ыйа. Э, бэс ыйа. Бэс ыйа. Ровно ыһыахтыыр кэммит. Аха. Ити успех буоллаҕына атыннык эттэххэ махтаныы курдук. Холобура бэйэм эмиэ махтал курдук ылынабын. Холобура олорон эрэ туох иһин махтанабыный диэммин оҕолорум баалларын иһин махтанабын, кэргэннээҕим иһин махтанабын, үлэм баарын иһин бу бу сылга бу маны ситиспитим иһин махтанабын диэн холобура туох иһин махтанарбын холобура диэхпин сөп. Онтон айыыгыт ыйа? Диэн Айыыгыт таптал. муус устар. Весна, пора любви диэн буолар дьэ. Хотой айыы диэн ханнык ыйы? Ханна? Хотой айыы алтынньы. Түмсүү. Иэйэхсит ыам ыйа диэтибитчи. Ыам ыйа, аха. Аха, онто айар үлэбит? Ити буоллаҕына олунньу. Манна туга суруллубатах эбитчи ыйдара кырдьык. Очо ыйдара буолла. Бу манна суруллубатах. Сэргэ хаан январь, карьера буоллаҕына карьера ханнык диэтибитий улуу суорун? Балаҕан ыйа. Аха. Э, бу сентябрь диэн уруйбут эбиппин, аха. Сунньу. Путешествие. Это август. Ан-дьаһан, ан-дьаһан ханнык ыйа этэ? Атырдьах ыйа, август. А, бу август, аха. Август. Карьера ханнык диэтигитий? Карьера. Э, сентябрь дии. Балаҕан, аха, балаҕан ыйа. Оччоҕуна тохсунньу диэн январь, январь буолла дии. Январь. Эчэ холобура икки туохтаахпыт дии. Э, 12 ыйдаахпыт дии. Ити таҥха уонна Билгэ Хаан диэн ити ахсынньы, тохсунньу сылдьаллар һэ. Ахсынньы, тохсунньу. Иккиэн киирэллэр. Бу хаамай тымныы кэмнэриккэ өбүгэлэрбит дьиэлэриттэн тахсыбаттар эбит. Бу кэмҥэ дьэ хаамай оҥостон-оҥостон баран олох олороллор эбит. Дьэ хаамай олоҥхо истэр, кинилэр дьэ хайыыр ыйдара, сынньанар ыйдара. Дьэ Оччоҕуна Мэйии үлэлиир ыйа диэбит курдук. Үлэ-хамнас арый туохтуур диэн. От ыйа Онтон бу айар үлэ Одун хаан хобби ханнык диэбиккитий? Олунньу. Олунньу. Вероника, без лимит, онон төһө баҕарар кэпсэтиэххитин сөп кыратык сир. Аха, сөп. Ити мин типографияҕа үлэлиир тетя тугун телефонун ылыахпын баҕарабын баар киирэ куоракка киирдэхпинэ миэхэ хаалларыаххытын син доо диэн көрдөһөөрү. Ити ити была редакция Хэп Дом печати. Дом печати Кэскил медиаҕа Татьяна Ильинична Телефонун Жиркова. ылыахха иһин дуо? Телефона хайдах эбитэ буолла? Дом печати тиийдэххитинэ кинини бары билэллэрэ буолуо. Ким диэтигит аата Татьяна? Ильинична Жиркова. Кэскил диэ. Аха, Кэскил. Бу ыйдарынан көрөн даже өҥнүөххэ сөп эбит Били фэншуйга өҥнөрүнэн арахсар да оннук курдук. Аха. Вероника Үчүгэй буоллун. Маннык диэн туохха кэллим. Мин, например, фэншуйнан оҥоро сылдьыбытым сөп. Эмиэ оччоҕуна бу майгынныыр дебат да бу путешествие, успех иҥин майгыннаһаллар эбитчи. А так мин тугу хайаатым ити. Бу семья хотой айыы уонна туох хобби арыччатыттар быһылах. Да? Туохха? Бу хотой айыы диэҥҥэ семья диэн буолааччы дии, били фэншуйнан ылан көрдөххө. Да. Манна манна социальный эйгэ, онно били туох карьерная лестница диэн дии. Онтон ити фэншуйнан ыллахха иннэ семья диэн дии. Аа, итиннэ да. Тэрис үөрэҕинэн хотой айыы түмсүү диэн, ол иһин дьиэ кэргэн киирэн сөп буолла дии. Киириэн сөп аhaa эмиэ. Били аймах уруу туга эмиэ киирэн. Иерархия курдук дии. Итиннэ хаартыска сыһыараҕыт Оны хайдах оҥороҕутуй туохчун сүбэлиэтигитий? Интернеттэн ылаҕыт картинка да? Интернеттэн скачайдаан ылан баран сыһыарахха сөп эбэтэр били библиотекаҕа быраҕыллыбыт журналлар баар буолааччылар. Мин ону көрдөөн ылааччыбын. Специально оллоонноон тиийэммин ол списанияҕа барбыт журналлары көрөөччүбүн. Мин былырыын буллаҕына готовай наклейкалардан оҥортообуппут сөп. Онтон буллаҕына хайдары дьон талбытынан оҥорор оччо энергията суох эбит. Бэйэн дьиҥнээх баҕан курдук буолбат эбит. Ону бу сахалыыны наһаа сэҥээрдим баһыыбалары. Махтал. Уонна туох киһи иннэ алгыс өссө бэйэҕэр булан алгыс суруйар киһи сүчүөй буолуо эбит дуу дии санаатым. Суруйуохпун сөп. Фэншуйга буллаҕына туох диэн дии мантралары суруйаллар дии. Били тылларынан ханнык эрэ омук тылынан буолуоҕунааҕар бэйэн сахалыы били пожелание курдук бэйэн кылгас Тэрис кинигэтигэр. Тэрис кинигэтигэр манна кыччык алгыс баар үһү. Холобура, холобура диэн ылан көрдөххө бу дьөһөгөйгө тугу сурунуохха сөбүй? Холобура, хайдах буолуохпун баҕарабын диэн. Сэттэ сиэр баар эбит. Холобура, кыахтаах буол диэн эбит. Дьэ бу хаамай дьөһөгөй материальнай өттүбүт дии. Хапсаҕай буол, тулуурдаах буол, албастаах буол, сатабыллаах буол, баайдаах-дуоллаах буол уонна хаһаайын буол диэн. Холобура, Итинник кинигэ ханна баарый? Мин холобур миэхэ суох итинник кинигэ. Мин өттө көрдөрүөм эрэ хайдах кинигэ. Маны барытын желание хайда оҥорору кэпсиир. Бишкекте баар да итинник кинигэ? Мастер. Камерабын холбуу. Бу холобура камера. Бу баар холобура. Бу кинигэ. Тэрис киэнэ да? Тэрис киэнэ ха. Итинник кинигэ ханна баара буолуой? Курулла сылдьар. Библиотекаларга игин баара буолуо. Сыллаахха тахсыбыта эһэ. Бу мин эмиэ тутан олоробун. 2002 сыллаахха тахсыбыта номнуо атыыланан бүттэҕэ дии. Ол гынан баран Тэрис тахсыбыт сборнай кинигэтигэр барыта баар. Тахсыбыт от күөх халыҥ тастаах кинигэ бар. Аха. Уонна оттон бу айыылар тустарынан, ыйдар тустарынан тэрис үлэтин туһанан Галина, Галина Семеновна Попова Санаайа үлэлиирдии. Элбэхтэр ата итинник үлэлээччилэр. Дабылы кытта тэрис үлэлээбитэ дабыл да кинигэтин туһаныаххытын сөп, бары биири этэллэр. Ол гынан баран тэрис киэнэ киэҥ. Киэҥ, дириҥ уонна саҥа өйдүүр киһиэхэ оччо наһаа киирбэт. Онтон дабыллаах дабыллаах киэннэри судургу тоҕо диэтэххэ дабыл оскуола оҕолорун кытта үлэлээтэҕэ дии кини Галина Семеновна кинигэтигэр маннык кинигэни көрдөх Мин санаабар өссө бэлиэлэрин кытта оҥоруохха сөп. Харысхал бэлиэлэр ити барыта. Тэрис бу кинигэтигэр бу эмиэ бэлиэ барыта уруһуйдана сылдьар дии. Ити дьиҥэр үчүгэй баҕайы бу олох дириҥник кэпсээтэххэ хаһан да бүппэт далай дириҥ суох. Айыы суола биһиэхэ баар. Ис хоһоон диэн автора ким диэн? Галина Семеновна Попова Санаайа диэн. Аа. Санаайа кинигэтэ элбэх. Бу кинигэтигэр ыйдары олус үчүгэйдик укпут уонна билигин радионан кэпсиир батта. Итин радиоҕа бу кинигэтиттэн кэпсиир. Сөп туһалаах баай үчүгэй баар. Туох туһунан Эмиэ да ыйдар, ыйдар айылара киһиэхэ көмөлөһөллөрө, аха, этэрэ барыта итиннэ баар. Бу бу манна эмиэ баар бу. Ити атыыланар. Холобура, Упсайынан бу айыы үөрэҕэ тэрис киэнэ наһаа үчүгэйдик системаламмыт барыта били этэргэ дылы киһи мин туохха психологияҕа туһаныахтаах методика мин бэйэм психолог буолаҕым дьиэн оҕолору кытары үлэлииргэ туһанабын холобура мотивацията суох иин оҕоҕо бу тугу баҕараҕыный иинньэн Бу чуораанчыктарга Zoom конференция выступайдаах. Автора кимий? Айыы үөрэҕэ да. Тэрис. Тэрис кинигэлэр элбэх хоппа диэн оҕо аналлаах эмиэ баар. Оҕону көрөр туһунан. Ол Хоппа диэн тэрис кинигэтэ бу манна барыта полностью баар. Хоппа диэн кинигэтэ. Киниттэн бэйэтиттэн көҥүл ылан бу холобура дневник курдук бу маннык альбому кытары тэҥнээн тэҥҥэ оҥорбуппут. Бу манна оҕо майгыта хас сааһыгар бу алта-сэттэ ыйдаах сатыахтааҕа иһин барыта Үс сааһар дылы. Сааһыгар дылы бу. Бу маннык бичиккэ баар кинигэ. Ыал Биибилиитэ диэҥҥэ тэрис киэнэ киирэн турар ити таһаарбыт киэнэ этэй. Алын баар ыал Биибилиитэ диэн. Тумусов киэнэ Федот Семенович. Ол онно ити тэрис киэниттэн олох элбэх баар. Уонна ити ыал бастыҥ кинигэтэ диэн бичиктэргэ ити чороҥ тастаах хаҥа бытах кинигэ баар. Онно эмиэ ити тэрис үөрэҕэ эмиэ баар. Бу эдэр киһи буолан баран тоҕо биһи сахалыы итэҕэлбитин өрө туттун диэн это өрө туттун диэн буолла да маннык интэриэһиргээтин диир буоллахха туох эбит бу биһиги хаам туох чахха эбит былыргы билиини былыргы били этиини илдьэ илдьэ сылдьыбыт олох уларыппакка илдьэ кэлбит дьонноро эбиттэр. Ол туһунан мин холобура бастаан кырдьык сомневайся гынар этим. Наһаа итэҕэлинэн хайаабыт игин диэхтэрэ диэн бастаан саныыр этим. Онтон бу былырыын иллэрээ сыл Афанасий Николаев «Тайная история саха» диэн кинигэтэ тахсыбыта. Бу былырыын Дэвид кистэлэҥэ диэн кинигэтэ тахсыбыта. Бу кинигэлэри ааҕан баран олох дьэ дьиҥнээхтии итэҕэйдим на основе истории. Биһиги дьиҥ чахчы бу былыргы цивилизация сыдьааннара буоларбытын. Һэп уонна ханнык даҕаны кыракый омук буолбатах эбиппит. Киһи олох былыр-былыргаттан киһи аймах үс күөҕүттэн олор олорор бу орто дойдуга олорор дьоннор эпсэп. Уонна ол кинилэр былыргы өйдөбүллэрин барытын билигин бу илдьэ кэлэн дьэ бу кэпсэтип ситэ олорор дьоннор эбиппит. Автора ким диэтигит «Тайная история саха»? Афанасий Николаев диэн кандидат исторических наук. Наһаа интэриэһинэй кинигэ. Бу саҥа таҕыста эһэ. Бу кинигэҕэ киирбит фактор, бу кинигэҕэ киирбит историческай фактор олох наһаа үчүгдүк дакаастанар барда. Биһиги бу төрдүбүт, ууспут уонна бу дьэ итэҕэлбит диэн хантан кэлбитий? Тоҕо биһи маннык дириҥ силистээх, мутуктаах итэҕэллээхпит диэн быһаарар Саха туох диэний? Хааран Хачукинге. Саха кэпсээбэт кистэлэҥэ дии. Ити Афанасий Николаев бу биһиэхэҕэ быйыл күһүн семинар курдук оҥоро сылдьыбыта бу зумунан. Кэпсиир уонна көрдөһөр дьоҥҥо итинник олох буор босхо семинар курдук оҥорор уонна дьэ улуу омук буоларгын дакаастыыр. Кэпсэтии тахсыбыт онно. Онон Онон буоллаҕына ити фэншуйунан карта мечты оҥорор дьоннор оҥорор дьоннор эһи олох сыыспатах эбиккит. Олох бэйэҕит итэҕэлгитинэн, бэйэҕит иккитинэн хааҥҥытынан билэн эбит. Биһиги өттүгэр хааммыт эрдэ баар эбит. Сөп. Фэншуй биһиэхэ туох кэлии туох буолбута наоборот биһигиттэн тахсыбыт итэҕэл. Биһигиттэн Биһигиттэн тахсыбыт. Былыргы былыргы сахалар эмиэ инник оҥостоллор эбит да. Онтон оннук бэйэлэрэ барытын ыйынан торумнаан хайыыр буоланнар кыһыны туоруур буоллахтара дии. Барытын эрдэттэн бэлэмнээн, отторун бэлэмнииллэрин көрөн. Ити маннык бэл диэтэр уонна айылҕаны кытары ынырыктык алтыһан олороллор да. Бу холобура маннык туһуттар тымныыга эн бэлэмнэммэккэ олор эрэ диэбит курдук биир да күн хонуон Күннээҕини сатаан олорбот буолуохтара. Күннээҕини сатаан олорбоккун. Ол иһин барытын эрдэттэн бэлэмнээн, сыл сорук туруоруналлар буллаачы. Биһи наһаа сүтүк олоруохпут, наһаа сүтүк кыстыахпыт диэн ыраһанаалан олороллор. Уонна онтуойдарын барытын толороллор. Холобура, биһи эмиэ оннук олоруохтаах буоллахпыт дии, барытын эрдэттэн бэлэмнэнэн, туу гыныахтаахпын билэн, просто били эрдиитэ суох тыынынан уста сылдьар курдук буолбакка. Ол иһин бу маннык оҥостор наһаа үчүгэй эбит. Туох баар эйгэҕин барытын көрөн кэбиһэҕин уонна оннук олороҕун. Наһаа бириэмэбит ыраатта. Наһаа үчүгэй кэпсэтии иһин махтанабын. Барыгытыгар ыра санааларгыт барыта туолуннар, баҕа санааларгыт туолуннар. Өссө да көрсүөхпүт. Махтал. Баайта оҥорбуккар махтал. Бэттээхэй. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Махтал, Вероника.